we interrupt this program to bring you Courage, the Cowardly Dog Show! Starring Courage, the Cowardly Dog! Abandoned as a pup, he was found by Muriel, who lives in the middle of nowhere with her husband, Eustace Bag. But creepy stuff happens in nowhere. It's up to Courage to save his new home. Stupid dog! You made me look bad! Interrumpimos esta transmisión para traerles el programa de Coraje, el perro cobarde, estelarizada por Coraje, el perro cobarde. Abandonado de cachorro fue encontrado por Muriel, que vive en el poblado de ningún lugar, con su esposo Don Justo Bolsa. Pero escalofriantes cosas pasan en ningún lugar y depende de Coraje salvar su nuevo hogar. ¡Estúpido perro! ¡Me hiciste ver mal! Interrumpimos este programa para ofrecerles a Agallas, el perro cobarde, presentando a Agallas, el perro cobarde. Abandonado siendo un cachorro, fue recogido por Muriel, que vive justo en el centro de aquí mismo con su marido Eustaquio Habichuela. Pero el desasosiego llegó aquí mismo. Es el momento de que Agallas salve su nuevo hogar. ¡Perro estúpido! ¡Me obligas a ser malo!